Le chant du pont d'Arcole. En ce jour-là, c'était un des jours de Brumaire. Les saules de Ronco jetaient une ombre amère. La sarcelle avait fui. Le marais, sur ses bras, en tremblant s'éveillait. Les roseaux, sous la bise, dans la fange meurtrie, ployaient leurs têtes grises. Et sur le temps des morts passait l'âme des morts. Étroit était le pont, profond était l'abîme, où, marchant sans le voir vers leurs rives sublimes, le peuple se hâtait sous leurs manteaux d'hiver. Et main canon de bronze et main coulevrine leur fermaient le passage, hurlant sur des ruines, comme des chiens hargnus au dur collier de fer. Étroit était le pont, loin était le rivage. Un monde séparait la plage de la plage. Haletant, les vivants sur ses bords s'entassaient, mais les morts plus nombreux leur défendaient l'entrée. Au loin, ils refoulaient une foule enivrée, et les canons hurlant jamais ne se lassaient. Ils essuyaient leur gueule au roseau des marèmes, et puis recommençaient. Et puis sur les flots blêmes, volaient les habits bleus troués en cent endroits. Les peuples épuisaient le pur sang de leurs veines, et pas un ne pouvait, dans l'homicide pleine, toucher, sans en mourir, la barrière des rois. Étroit était le pont, close était la barrière, la foule sur ses pas retournait en arrière. La Louette gauloise en son nid s'envolait, appelant ses petits. Au chant de l'espérance, le nouvel étendard avait perdu sa lance, et la vague d'Arcole en son lit reculait. Et voilà qu'un cheval erre dans la mêlée, moins blanche était la neige au flanc de la vallée. Voilà qu'un cavalier a quitté les arçons. Ah, moins prompt est le cerf quand la biche est blessée. Voilà que dans ses bras, comme sa fiancée, il a pris l'étendard aimé des nations. Et puis, s'enveloppant de ses plis tricolores, il arbore, en courant, sur les arches sonores, la nouvelle bannière à son nom. Effrayé, les sabres sur son front glissaient sans murmure, se rappelant celui qui leur fait leur pâture. Les canons ont léché la poudre de ses pieds. Puis, sur le pont rustique aux poutres vacillantes, sur sa trace ont passé les nations tremblantes, comme après le bélier font les jeunes chevreaux. L'un va tenter le gué sur la rive embourbée, l'autre heurte du front la barrière tombée. Et l'étable le soir reçoit tous ses troupeaux. Ils se sont émoussés sur ses habits de bure, les coups qui menaçaient, malgré leur chaste armure, le sein des nations. Du milieu des roseaux, l'étendard a jeté son ombre sur le monde, et tous les morts au loin, jusqu'en la nuit profonde, battent en même temps des mains dans leurs tombeaux. À leur tour, en leur nuit, voyant l'aube paraître, les peuples à ce signe ont reconnu leur maître. Dès l'abord il leur plut, et dans leurs vides cieux, tous leurs cultes éteints pour lui se rallumèrent. Avant que de le craindre, en ce jour ils l'aimèrent, pensant que, s'ils semaient, lui moissonnait pour eux. Mais leurs rois ont pleuré, leurs longs passés s'envolent. Quand le pont de l'abîme est franchi dans Arcole, le sentier est ouvert à tout le genre humain. Les générations, dans l'avenir puisé, désormais passeront sur ces voûtes brisées. Le bélier au chevreau a montré le chemin. Et depuis ce jour-là, comme au jour de Brumaire, les saules de Ronco jettent une ombre amère. La Marème sanglote. On entend sur ses bords le clairon retentir. Au fond des eaux tremblantes, on voit rouler des chars et des armes sanglantes. Et sur le temps des morts passer l'âme des morts.